Сираттағы совет көне Тиләүбәт авыл биләмәһендә булып узды. Бүгенге көндә авыл биләмәһенә 7 авыл карай. Шул исәптән 2000дән ашу кеше яшәй. Совет көне сорашулары Бикес авыл мәдәният йортыннан башланып китте. Бина иске булуды исәпкә алып, киләсәктә ремонт эшләре башкарылу караласак дип белдерде район хакимияте башлыгы Гайса Янбаев. Ошо ук бина майданында фельдшер-акушерлык нөктәһе урынлашкан. Бында шулай ук ремонт эшләре кирәкле булуы ачыкланды. Алыс түгел арала башлангыч мәктәп. Әлеге көндә мәктәп укучылары өчен бәдрәф, кул юу урындары эшләү эшләре алып барыла. Яңа елга тиклем өлгертәбез ди Тиләүбәт мәктәбе директоры Хәлил Иделбаев. Бикес авылы мәсҗидендә лә туктап китәбез. Имам йортында берничә ел рәттән һәр якшәмбе дини дәресләр алып барыла. Урындагы имам әйтүенчә, халык мәсҗидкә теләп йөри. Артабан күрше Тиләүбәт авылына юл тотабыз. Мәктәпкә инәбез. Әйтергә кирәк, мәктәп артында удак елдар эшләп килгән хоккей майдансыгы быел икенче яңа һулыш аласак. 1 декабрь бында хоккей майдансыгы асу тантанаһы, шуның менән берлектә хоккей уены буенча райондар арасында зур турнир узасак. Белем йорты янында урынлашкан балалар баксаһы эше менән танышабыз. Бинала йылы балалар бар. Һуңгы тукталыш авыл мәдәният йортында. Авылдың актив кешеләре йыелган. Һораудар күп. Һыу басу, урамдарды киске вакытта яктырту һәм башка социаль мәсьәләләр. Киләһе бараһы нөктә Аднагылаулы. Борынгы авылда мәдәният усагыла борынгы. Халыкты тик ошо төп һорау бурсый булып сыкты. Шулай ук юлдар, урамдагы ут яктылыгы, һыу басу буенча мөрәҗәгатьләр яңгыраны. Дим аласыга 12 километр юлга толганса, капитал ремонт иткәрү һәм асфальт төшәү таләп ителә. Алыс түгел арала Дауд Кайып авылы урынлашкан. Артабанғы сорашу нәк ошында. Вакытында авылда төзелгән социаль үҙәк бүген бер аҙ бушап калган. Бинала тик авыл китапханаһы, мәдәният йорты, ФАП урынлашкан. Мәктәп, балалар һаны аҙ булыуды иҫәпкә алып ябылган, кире асыуҙы һорайҙар. Осрашыуҙа йыйылған халыҡты тәү сиратта ауылда һыу булмауы бурсый. Был йүнәлештә эштәрҙе тиҙ арала хәл итергә тырышырбыҙ, тине район хакимияте башлығы. Рәхмәт һүҙҙәрендә онотмай халыҡ. Ауылда фельдшер юҡлығы хаҡында быйылғы яҙғы сырда уҙған совет көндәрендә күтәрелгән һорауҙарҙың береһе ине. Хәҙер фельдшер бар, 2 ауылға эшләп өлгөрә. Һуңғы туҡталыш Тәүәкән ауылында. Ауылда социаль объекттар араһынан нимә юҡ икән тигән һорау ҡуйырға ла ҡурҡыныс. Авыл еренә хас булмаған спорт һауыҡтырыу комплексы, ҙур булмаған дауахана, бар әйберҙәр менән йыһазландырылған балалар баҡсаһы, 2 ҡатлы мәктәп, айырым бинала урынлашҡан ауыл китапханаһы, мәсет, мәҙәниәт йорто һәм башҡалар. Ауыл ерендә яшәргә теләгән халыҡ өсөн бар мөмкинселектәр. Ләкин был медалдың икенсе яғы ла бар. Бүгенге көндә район кимәлендә Тәүәкән ауылы халҡының гына пай, бесәнлек, көтөүлек ерҙәре булмауы төп ғауға нөктәһе. Халыҡты ҡабул иткәндә лә нәҡ ошо һорауға баҫым яһалды. Быға өҫтәп урамдарҙы яҡтыртыу, юл һалыу, берәҙәк эттәр, ерҙәргә документтар хәстәрләү. Район хакимияте башлығы һәр кешене ентекләп тыңлап, аныҡ яуаптар ҡайтарҙы. Ер буйынса яңғыраған һорауҙарҙы киләһе йылда хәл итергә вәғәҙә иттеләр. Билдәле булыуынса, әлеге Тәүәкән ауылы янындағы ерҙәр дәүләт ҡарамағында, киләсәктә уларҙы район ҡарамағына күсереү эштәре башҡарыласаҡ. Төп йыйылышта сығыш яһаусылар һүҙенән һуң төрлө йүнәлештә булған мәсьәләләр буйынса һөйләшеүҙәр уҙҙы.